Rahmet. Hürmet ağayın, en birinci assalamu alaykum deyip amandasıp alayık. O alaykum assalam deseñizler şapalaqtarın jetet. Toy kutlu bolsın. O. Al endi hürmet ağayın, kazır betaşar rasım bolat. Betaşar rasımın ruxsat bolsa orınımızdan turıp, mına jerde kruk jasap, küçtü kılıp karşı alayık, ya? Küçtü kılıp bärimiz tamaşalayık. Orınımızdan turayık, tügeldey. Tügeldey, orınımızdan turayık. Ortağa jinalayık, kazır betaşar rasımın birge tamaşalayık bolamız. Sol kezde küçtü bolat aykuri. Ha, hoş geldinizler. Екінші этаждағылар, бері қарай түсіңіздер. Түсіңіздер, түсіңіздер барлықтарыңыз. Ешкім қалмасын ана жақта. Қыздар. Бәрі салғызам. Үшінші этажға шығып кетсеңдер де салғызам бәрі. Хаммамыз бір қол соғып жүрейік, той құтты болсын ағай. Ама болмайды ғой мына тойға келген адам шапалақ осындай бола ма? Өзі ана баланы 40 жыл күттік үйлендіру үшін. Аманжол, Азима деген кісілер қайда той иелері? Ама Аманжол, Азима деген кісілер. Мына кісі ма? Мына Азиман танитындар бір қол соқсын, Аманжол ағаны танитындар бір қол соқсын. Кім таниды? Қазақстандағы ең үздік номер 1 супер беташарист. Кеше, күні кеше әке атанды. Күні кеше ғана. Кеше ғана бірінші рет әке атанып отыр, бірақ әлі мамасын алған жоқпыз десе. Нұрбол, той құтты болсын. Мына жерде кімнің аша қойсаңыз ба? Кімнің аты жазылды? Аха, байлаймыз ғой, байлаймыз, апа. Нені байлайын деп отырсыз? Ей, болат, болат, болат. Әрине. А, нені байлайын деп отырсыз ба? Чуть-чуть откройте. Сыра тұсау салып қоймадыңыз ба? Сен атың кім? Қыдырбай Ер. А? Ерке бола. Ерке бола. Жеңген сәлем салғанда таяқты бүйтіп отырасың, жақсы ма? Рыбалкада отқан сияқты ше. Құтты болсын, құтты болсын. Мына шапалақтарыңыз, ақшаларың көптіктен соға алмай жатсыңдар ма? Еле естімей тұрсыңдар ма? Вообще түсінбей жатырмын. Бүгін Нұрболдың айданан тойын керемет өткізейік. Өткені көптен күткен той ғой. Ал енді Қабдолжан, өзіңе Алла қуат берсін, шабыт берсін. Осы әулеттегі келіннің бетін ашу сізге бұйырыпты. Ал, бісміля, бастаймыз. Мен қазір о деген кезде сіздерді маған о деп атып айтасыздар, я? Бір тексеріп алайын. О! О! Өзінікі кет. Шабалар дем. Нұрсұлтан бауырым звандап айтып еді, бауырымның тойына домбыраңды ала келді. Табындар шақырған соң жетіп келдік, келмей қалсақ менсінбей қалар ма деп. Ендіше шапалақ ұрыңыздар той иесі Аманжол деген әкеме деп. Тағы да бір шапалақ ұрыңыздар той иесі Азима деген анама деп. Келесі шапалағын бізге болсын, менсінбей жүрмеңіздер балама деп. Осындай жиын тойға келіп алып, қол соқпай тұрып алу жаман әдет ай. Айдай шаңырақтың артсын дәулетей, айданадай келіңмен шаңырақтың артсын дәулетей, тойларын тойға ұласың ғой Бейсенбаевтардың әулетей. Айдай ау, айдай ау, айдай ау, айдай ау.
şapalağın kayda edisin Ayda ev, ayda ev, ayda ev şapalağın kayda Bugün müne toy bop jatır bas kuralgan Ömür men önerden ol astıqalgan Men biletin tabındardın ırpaqtara O koyga münüp şürüp ap kas kuralgan Men halayşa kösülüp bet aşamın Şapala kurmağan son şaqıldağan ay Şaş şigit şalın şırdın közün aştau Senderge ahmon şaqtan al kataqtau Ağjaulıqtı anaların kelgen eken şarqırata sördi altın taqtau Tuma tuğuz ağayının kelgen eken şaqsılığı taldırar tilmen jaqtau Nur boldun dostlar da kelgen eken bulardın da bizderge zeri qatau Kilen bastıq tektiler jinalıp tau Tek qana Tokayev kelme qaptau aye Tır adamğa tırşılık şıbanış pa Eskalatın nersi var muna tostay Allah'ın kalağı men közün jımıp Ketip kalğan ömerden tımalıs kay Er vaqtarğa selim ettir bolsay Ortaq bolıp jürüşet kuanıştay ay Jare ul er vaqtarımızğa bir selim dek koy Домбырасын шаш Бата беріп білгенде Ақыл айтып жүргендер Асқар таудай айбарай Аман болсын үлкендер Беу үлкендер Атамен әжені Сыйлаймыз ғой себебі Ақ келінің иеліп Сіздерге сәлем береді Әулетіміздің үлкендері, ата-апаларымызға Ата-әжелеріміз Ал, кеш алғыр Кім тиме, кім зорға жинап отыр көзіміз Aman jol degen atağız Bärinden de batalı Bärinden de şanadı Sen keldi dep kuanıp Körümdükke hatya bu 10,000 tenge saladı Anau turgan atası Olum kelin taptau dep Kuanıp turau şaması Olum jaysa atası Büyür büzge batası Kaynatana bir selim Aman jol akimizge bir selim Bir, o, yer gezi, iki, iki şirket, bir var kızmış. Sala versin deş, bari özlerin alasınlar mı? Tak bir salınız deyim. Ma, rezin kısmı intradı ki, neşe küştü gelmedi. O, paçkasını alıp da gelmedi. Maladez, 30 bin denge sal. Sıdaçı olsun, tak bir selam sal, gelin canım. Oy, bereket, ara gelin. Al kelesi kelesi, ana oturgan yenesi Kimdi şaman desen de, yenindi şaman demeşi Aşulansa yegerde, üydün ötkir jebesi O sövletti ıstağan, kabırga men şegesi Sledushi gelin sledushi, sıças vabşi nedişi Yeniler vabşi malatsı, yeniler vabşi haroşi Onun adı Azima, Azima senin anan koy Azima senin panan koy Şay koy dese kelin şan, şüz jırma men bara koy Aytan telde ala koy, olda sağan bağa koy Kaynenene bir selim Oy barakeldi Azima namızga bir selim Rahmet, barakeldi Papa 30 000 salt, mama 10 000 salt. Yenenin adı yen emes mi endi?
Менде акча жок, эше пападан сурап отурам. Келесе кезе кайнаган, кайнаган жарар пайдага. Иннесе келин алган долгурымды салмас пайдала. Мына жерде енді мен түсінген бойынша жартысы жоқ, я, бірақ аттарын атай береміз, солай ғой. Просто елдегі деп жазып қойыпты да мында. Талпа мен кеме қойдыр, біреуін десеңдерші сөйлесеміз ғой. Елдегі деп тұр да сол, я. Елдегі ағайын, туыстары, аға. Я, ел келді екен ғой, мына елдегі деп жазып қойыпты біреу. Ел келдігі, туысқандар, аға, іні, келін, апа, жезде, қарындастар. Бәрі салды ғой, аға жеңге, әпке жездерлер. Мына екі жеңге сіздер жеңгелерсіздер ма? Жоқ, олар қазір кіріп шығу қиын болып отыр оларға қазір. Сіздер ше, не рассчитывали білейді, да? Ойладыңдар, просто қолтығын ұстап кетіп қаламыз да. Ешкім байқамай қалады да, орамалдың ішінен де. Бәрі көрініп тұр. Екі жеңгесіне бір сәлем салшы келінжан. Ой жеңге! Өз өздеріне сәлем салып отқан дейсіз. Жоқ, сіздер нені салдыңдар деймін жаңағы. Вообще түсінбейді ғой, адам танымай қалады ғой. Ана бар ғой, ана беташарда қол соқпайды дейміз ғой, оған ренжіме. Өзіңде де біреуге ақша беріп жатып, қалай оған шапалақ соғасың еще? Туыстары. Аға кеттік. Үзілген алматайым, ағамнан айналайын. Ағамды бақытты еткен, жеңгемнен айналайын. Айналайын. Айналайын, әпкемнен де айналдың, жезімнен де ағалардан, ай-ай айналайын. Әнімнен де, келіңнен де, ай-ай айналайын. Нұрболдың өзінің туғандары, Ербол Жадыра, кім? Ербол Жадыра. Ербол, сіз ба? Жоқ, қасым солы кейін оның ба? Ербол салт. Жадыра кім? Салт садың ба өзі? Жәрет, іштен етпейді. Құдайдан қайтсын. Өзің сана болайын деп тұрсың қазір. Маржан Жүсіп. Қызымыз бен күйеу баламыз. Салт сады, иә? Бөлек айтып отыр ғой, тағы да саласам. Сәбит пен Жазира. Назира. Мына кісі кім? Жүсіп жездеміз ба? Настроен жоқ қой что-то. Нормально, нормально. Нормально, бәрі жақсы ма? Қазақта жақсы сөз бар ғой. Жақсы жезде крыша, жаман жезде крыса дей ма? Жездеке саған әзіл қояды тұршын. Қалды ғой бір өзіңе таяп бірсін. Банкіге бір салмай тағы да сал. Бәрі бір сол банкіге таяп тұрсын. Бұл әулет саған қызың берген жоқ па? Сен неге қақойт ақшанды аяп тұрсын айы? Жүсіп жеземізге тағы бір сәлем қой! Сон айтам ғой, неге аяп тұрсын? Жарайды, қойымша. Ақта, батыстан келді, иә, батыстан? Батыстан, Маңғыстаудан келді, бір қол соғы жүрек, Маңғыстаудан келген. Рахмет, енді той өздерінің түкі ғой, жетісіп, сөйтіп, сөйтіп, әзілдетіп, не істейміз ол, кім жетісіп жүр дейсің қазір? Айтылды. Қуанышым көп менің, сенсіз күйді шертпедім. Қыз алысып қыз берген, құдаларым бар менің. Құдаларым қазынам, құдағайсыз жабығам. Таратайын халқыма, өзің шайлы жазып ән. Құдаларым қазынам, құдағайсыз жабығам. Құдаларға бір сәлем, мен қалайша тарыла. Әулеттің байырғы құдалары. Келді бүгін. А, сіздер, құдағайлар сіздер ма? А, қош келдіңіздер. Е, как раз, 2000 теңге жетпей тұр еді. Атынды айтпаса да двойной салып атырым дейді, аха. Тағы айтса, тағы салатын сияқты.
Келді бүгін жанашырым атаңның достары бір тойында баласының ақ тілегін қостады. Аямайдау ақшасын келіндерін сәлем салса алға қадам басқаны. Тағы да бір табақ дайындап қой. Бизнесмендер шығайын деп отыр ортаға. Андай олар қарап отыр, чайнек пайнек салып кетіп жүрмесін келіп. Көздері сондай мен айналысады дейді ғой бәрі. Нұрболдың достары, иә? Коллективтер достары, құрметті ағайын, жаңа Нұрболдың достары біздің құлағымызға келіп айтып кетті. Бізді топтап шақырмаңдар деп. Жеке-жеке шақырыңдар. Біз Нұрболмен қалай дос екенімізді осы тойда дәлелдейміз. Каждыйымыз 50 мыңнан саламыз деді. Әсіресе Белел солай айтты. Иә. Көздері бақырайып кетті ғой. Сүйтіп айттыңдар ма? Білмеймін, біреуге айтып кетті әйтеуір. Елі ол кешегі тойда ма еді? Білмеймін, айта берші тау. А, көрейік қалай дос екен. Достар, достар көп, бәрібірдей болмайды. Нұрболдың достары ысқырып қол бұлғайды. Қиналған сәтте досымды іздедім. Досымнан ешқашан үмітті үзбедім. Көрмесем сағынар, іздесем табылар. Сәлем сал жас келін, құрдастар мен құрбылдар. Ал кеттік. Короче, мына Байсат деген базар бар да, соларды қинаңыздаршы деп жазып қойыпты. Мына бірден келісіп алайық. Нұрболдың класстастары деп тұр. Олардың жағдайлары жоқ, неғыма дейді. Бопты, түсіндік аға. Бай, келісіп алайық бірден. 20 мың, 30 мыңнан салатындар билеп шықсын, одан төмен салатындар сүмірейіп шықсын. Сүмірейіп салып шығып кетсін ресторанға. 5 мың салатындар вообще шықпай қойсын вообще. Керек емес ондай достың. 5 мыңмен сыйласатын дос керек емес. Нұрболдың Айдананың достары деп жазыпты. Базар, Байсат, ұжымдастар, Ерболдың достары. Қырғызстаннан келген аптабиктер бар ма мында? Қырғызстаннан келген чон-чон ағалар бар ма? Чон-чон ағалар? Чон-чон ақшаларын дайындаңдар енді. Байсит базарының бизнесмендері Билал мен Тосқын, ортаға шапалақпен келіңіздер. Қайсы Тасқын? Тассайшы енді. Бол, жетеді бауырым. Қай жақтансың? Алматыдан бизнесмен деген сен ручка общий тетрадь айтып сондай сатасың ба? Жоқ. Қайдан білесің? Мың теңге деп. Енді баставатыр, енді осы. Нұржан Мәди деген кім? Нұржан Мәди. Бар ма? А, міне. Ей! Бизнесмендер нағыз. О! Ақтөбеден келген. Ана бизнес сала сал, брат, көріп қойдық қой, сала сал енді, иә. Рахмет. Ахмет Алишер. Ахмет Алишер. Бар ма? Ахмет Алишер. Шықпай қалып, естімей қалып, көрмей қалды деп ойламаңыздар. Біз Азима екеуміз көрмегенмен Құдай көріп тұр бәрін. Мәди Ахмет Алишер. Бар ма? Гули. Абен. Джинго дейді. Мама, не деген аты? Джинго деген кім? Чинго. Келген жоқ па? Чао чин ба? Ол жоқ екен. Келгесін алып аламыз. Кемал. Кемал деген кім? Кемал. Жоқ екен. Ина. Самат. Любин. Не деген аттар, кімдермен араласатын бала вообще? Чинго, Кемал, Ина, Любин. Жеке жан келесі түскен жоқ па бұрын? Айгүл Ли. Айгүл Ли. Ақтөбеден келген миллионер. Бір емес 86 магазині бар. Ақылбек. Рахмет. Нема кім, брат?
20 мың круглый салда 5 мың мынжақта бір 2 5 ара тұрғы салғанда кек бетсеңдерші бейтіп. Қой, ондай түсінбейді шығар, понятиясы жоқ шығар ондай. Жоқ, не не қыла бер, күтеміз брат аға. Алсай, алсай. Тұрғы қарап айтам братан. Е, айналайын. Біз де жетіскеннен тұрған жоқпыз ғой. Бітеді ше, тіл деп қояды ше. Мен қалтаға сал, қалтаға сал брат, қалтаға сал. Бізді сияқты болып кетеді. Мен қол қалам. Мама, мына ақшасы болып қалған, базар. Алла разы болсын. Не деген? Мындай сум бар десең. Сіз Ақылбек, иә? Қанағат 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 қанағатқа қанағат деп бір қол соғы жүрек. Молодец. Рахмет. Да, Ақылбекке Сабыржан екеумізге ақша салдығы, екеумізден бір сәлем болсын. Давай, ма братан аға. Саған бар ғой. Саған жоқ іші. Атам не осы. Құлақтарыңызға алтын сырға достар. Я, Ерасыл деген кім? Апа ойымдамаңыз. На, өз базар мен ақ ресторан ақшасын шығара аламыз қазір. Ерасыл. Ерасыл. 7 8. Сәл жетпей қалды. Іштеген. 9 10 бар шығы. Я. 9 10 деп. Бетіп тұрсы үйінен 25 мың алып шықсайшы. Былай қарап өтіп кесе былай қарап. Бітті ма? Молодец, красавчик. Бар сияқты, негізі бар, негізі бар. Іштеген бет. Тағы бір сәлем салшы, тағы бір сәлем салшы. Тағы бір сәлем. Тағы бір сәлем. Кім? Салып қойды уже, поздно уже. Салу керексің. Ей, кім? Салу керексің уже. Салып қойдық. Салып қойдық қой. А, 10 мыңдықтар екен. Тағы бір сәлем салшы. Рекорд. Рекорд 100 мың теңге. Молодец. Жалғыз өзі. 100 мың теңге. Фальшив емес пе, әйтеуір білмеймін. Қарап отырғаным ғой. Не деген аямай салып отырған ақша ол. Кім асыл ма жаңа шыққан? Ерлан. Ерасыл. Асыл деген кім? Асыл. Бар ма? Асыл. О, міне. А, давай, давай. Давай, давай, бауыр. Жақсы, давай, давай. А, ресторан. Кел, артқа қарай сал жоранаға сәлем. Былай шалқасын, мәлеп. Или жанынан сал. Или былай на қырынан. Не о, бизнес. Шыңғыс деген кім? Шыңғыс. Шыңғыс. Ай, міне, маэстро. Шыңғыс. Кім жігіттер, коллективтер сіздер ренжімеңіздер, я, ана қайта-қайта салғызып жатыр деп. Просто бұл сендердің Нұрбол деген достарыңның заказы, ол ана ақшадан қиналғандықтан емес, просто той қызық болсын деп жатыр. Солай емес па, я? Мүмкін қиналып жүрген шығар, мен қайдамын дейді. Ал Жандос деген кім? Жандос. Жандос. Ооо, оны каталогын қоятын сияқты түріне қарасын. Шатыстырып жіберді, әдейі шатыстырып жіберді. Ештеңе етпейді. 14 мың ғана санап үлгердім мен. Жаман санаймын ғой мен көзбен ше. Фук фук етесің. Негізі потолок қойған Ерасылға бір дұрыстап қол соғы жүрекші. Ерасыл қайда? Ерасыл қолын көтеріп қойшы бір. Красавчик бар. Ерасыл молодец. Сен молодец, ақшаң не жетеді деген. Өзіңе бір кішкене системамен бірдеңе алсай азып кетіпсің ғой. Тамақ бар. Қалғандар жоқ екен. Ал енді былай қарай өтеміз. Жаным, Нұрболдың класстас достары дейді. Бұлар 2000-нан салса да шүкір, алхамдулла. Аллаға мың да бір шүкір. Нұрболдың класстас достарынан. Мынау кім? Балықшы аты ма? Өзі балықшы ма? А, мамандығы. Балықшы. Ақылтай Ырысгүл. Рахмет. Бір караспен бір сазан салып кеттің ғой. Келесі шығатын әйелінің атында кәсіпі. Ол кім? Ол таксист. Ол Асқар деген жігіт. Қайда? Сайрамнан Төлебек ішің ғой, примерно аға. Салсай тағы бір. Әйгерім үшін салсайшы бауырым. Мың теңгеден келмеген шығарсың ба? Нормально, нормально. Мә, бисмилла рахман рахим. Келесі ортаға шығатын мешіттің имамы дейді. Мә, имамның біреуге ақша беретін көргім кеп тұр мен. Ерлан деген кісіні шапалақпен қарсы алайық. Ерлан. Ерлан Мадина. Музыка керек. Енді для для қалжың үшін ғой. Машалла, алхамдулла. Мына ақшада береке бар ғой негізі. 1000 теңгеде, машалла. Мисктің шығып отыр кәдімгідей. Алтын Ордада киім сататын сатады. Ол кім? Азамат пен Света дейді. Азамат Света. А, көріп қойдық қой 10 мыңды. Кесей бауыр. Жұп кетсе екі аяғың тең болсын. Ішкен кезде де сөйтіп ішесіңдер ғой, кезіңдерші. Жарайды.
Ақын жігіт дәл осылай желдетеді. Шеңгелерім бола берсін гүл кетегі. Азамат 10 мың теңге салып кеттін. Тағы да 1 мың 10 мың салсаң нең кетеді ауай. Азаматқа тағы бір сәлем деп қойайық. Ау, кеттік Азамат, жібер. Ай, молодец! Үйсіп шығарамыз. Рахмет. 2000 киім сатат, нормально, нормально. Қалай шабыл ортаны күштемейін. Азамат үшін ән айтамын кешке дейін. Азамат екі рет ақша салдын. Ергезегі пайдыы үшке дейін ай. Ал тағы бір сәлем көрейік ал Азаматты. Ой, саудан өтіп кеткір. Не болады ол? Алтын орданың бастығы болып кеткір Азамат. Көрдің бе мен қарғыстарым күшті негізі. Келес шығатын маше картоп жарайын деп тұр. Ұн заводының директоры дейді. Ойбай, ондай да бар ма? Ал, пекарни. Ерболат Марина дейді. Келіңіздер, Ерболат Марина. Рахмет. Мына өтірік жазған ғой. Мына директор емес қой мынау. Өзі жемей ма хотя бы? Сол айтам іште. Қамыр да жемейтін сияқты ғой мына бала. Так, құрылысшы Ахмет дейді. Құрылысшы Ахмет. Ахмет. Ей, міне құрылысшылар. Шүкір тағы. Нормально. Молодец, құрылысшының ортаға шыққанын өзі қандай күшті. Мынау не? Wi-Fi деп тұр ғой мына. BI Group компаниясы. Ақылбек Райымкүл бір квартира берсін дейді. BI Group па, точно? Ой. Бәрі базардың коллективіне жетпей деген бар ғой. Жаман ғой. Қазақ не дейді? Қазақ класс компаниясының операторы дейді. Мерседес па, Мелис па? Мелис екен ғой. Мелис Айсұлу. Күшті болып келатыр еді, ә? Негізі бағана класстастарды айтып жіберу керек еді біріншіде. Беті мың теңге, мың теңге бір түрлі болып қалды ше. Сосын класстастар айтып, соғынан базарды айтып, 5 мыңмен көміп тастау керек еді үстінде. Репетика класстастарын айтып боламыз ғой. Ойбай, кім айналайын, былай тұрыңдаршы, пожалуйста. Класстастарын айтып боламыз, давай қазір сосын Байсатты тағы бір рет айтайық. Екінші рет па? Иә, күшті шығып отырсын. Жарысып кетіп қалдық уже. Токер. Токер. Қоспол Феруза дейді. Бар ма? Келіңіздер ортаға. Ақтөбеден келген достары деп жазыпты. Ақтөбеден келген достар. Нихон Ақтөбеден. Ақтаудан келген достары Жарас деген кім? Жарас, ортаға келеміз. Маэстро. Ахмет. Тағы бір Порше салып кетсе, бауырым. Жете ма? Жарайды. Бану директоры дейді. Қайда Бану деген кісі? Бар ма? Болды мен, қайсы бар соны айтып атын. Шаш тарашшы Аңсар Замира. Шаш тарашшысың ба? Өзің шашыңды алсайшы. Таксист Тимур Эльмира. Тимур Эльмира. Ей, красавчик. Қабыл болсын садағаң. Біз де сәлем салар едік, просто біз мың теңгеге салмаймыз, ренжіме, брат. Жоқ, қарашы. Бірінші такси шық мың теңге салды ғой, екінші такси базар жоқ. 10 мың теңге салды, шапала соғы. Бір күнде табатын ақшасын ортаға салып кетіп отыр кәдімгідей. Фотограф Талғат Майра дейді. Фотограф. Скоро тамада болады сияқты. Өз симпатичный болған. Өз симпатичный болғанмен ақшасы жоқ екен. Ақтаудан келген номер 1 фотограф екен жаңағы жігіт. Тағы бір сәлем салшы. Номер 1 фотограф. Ал! Талғат! Бұл кезінде Жегежанның Ван Дамның киносын түсірген дейді. Мынау кім? Стройка. Стройкашы. Есберген. Болады. Бар ма? Жоқ дейді. Жоқ, жоқ. Оның орнына Талғат салам деген екен. Фотограф.
Onun oranı Talgat Salam degen eken, sosun artına sürap alam go degen eken. Süйтип электрик Асхат келсин дейди. Электрик Асхат. Барма? Барма. Браз. Десе. 220 берди ма? 380 туруп турган о. Дружок Нурлан дейди. Кайда? Дружок Нурлан. Дружок жигит жолдас. Рахмет. Ол ана ненин ичинде отур мен каз алып келем. Кам баурум булай тура тур. Дружок, билем а, өзү той болуп отурган, демалып жүргөн эмес. Дружок. Дружок кайда? Кетип калды дейт. Дружок. Дружок кетип калды. Я акчасы жок, я катын жок, жүр го далада. Так, ары карай кеттик. Онда Байсат базарынан коллективтерден тагы бир эки адам калган экен. Нурбол Арайдын достарынан Нуркасым Абди Ерасыл. Келиңиздер ортага. Бизнесмендер ба? Музарт тобу кысап чыкты ой ошо. Немени асат экен, интересин. Нурсултан келди дейт. Нурсултан деген? Нурсултан. Кел, кел бауырым. Биз соңгу убакта Нурсултандарды таппай койдук го. Мә, мына бауырым, молодец. Көрдүк, көрдүк бауырым. Нурсултан. Рахмет. Нурсултан бизге кешик келгендерге 5 мин штраф. Иә. Сол штраф. 23-нчы склад Байсаттагы берик кайда? Штраф дейм, брат, сол. Нормально, бауырым. Жынданбай, жынданбай, ауыз зурлатпай салайык, пожалуйста. 23-нчы бутигиңиз Кудай каласа 74 болуп кетсин, брат. Номери. Болма, ишким калмады ма? Өз өздөрүнө бир кол согуз жибериңдер ага. Молодцы, достор. Достун тойун дос көтөрөт. Сосын бар го, убакыт болду, андай далада адам күтүп калды деген аңгыме болмасын. Бизге калай үйлөнүп аткан жигит приказ берди, мамасы. Солай ашып атырбыз. Айтпесе бет ашар 15 ак минут негизи. 15 минутта бүтүрүп сайбыз. Ал энди уруксат берип бизге до конца дегесин, до конца ашып атырбыз. Сонтон өздөрүнө да жакшы деп атканда. Ал жас келин ондук адам кутту болсун. Осы мен бет ашарым тәмәм болсын. Азима ана төрт бала тауыпсыз ғой, сөзіңізді тұндай тұғын келін болсын. Жаңа келін оң баланы бірақ тауып, енеден келін озған заман болсын айы. Біздің жақтан нұр бол жанды жақсы ұл дейді. Ал құдалар айданан жақсы қыз дейді. Екі жас деп ән саламыз, екі жас деп жар саламыз, екі жас деп биде билейміз. Нұр бол деп ән саламыз, айдана деп жар саламыз, екі жас деп биде билейміз. Шапалақ айда! Нұр бол деп ән саламыз, айдана деп жар саламыз, екі жас деп биде билейміз. Нұр бол деп ән саламыз, айдана деп жар саламыз, екі жас деп биде билейміз. Ой, бәрекелі, рахмет!